зударий мегар дац цу кепара буьйсанна арабийлийта, кхечу къомехь болчу нахана туьканашка бахла бахийта, я яамаш юхкучехь балха бахийта, уьш ойхьаза бовлу шуна. Уьш юханехь церан божарий шоьца ойхьаза бовлу шуна. Церан нохчийн зудчуьнца со хӀокху вист хилира, суна евза шу хьенех ву минехь, со цуьнца ишттина вистина бохуш, цара къамелаш до шуна. Шаьш лелийнарг, ца лелийнарг юха цара дуьйцу шуна. Ткъа и ша долу эхь тӀаккха вайна тӀедогӀуш ду иза. Вайна дуьйцуш ду шуна иза. Шаьш динарг, ца динарг, шаьш лелийнарг, ца лелийнарг. Цундела хьажа, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан хӀусамнана мила волчехь балхахь ю, хьаьнца къамелаш деш ю, стенга йоьдуш ю, стенгара йогӀуш ю. Дола де, ахь дола ца дахь, хьан чохь болу зударшна дола цхьаммо а дийр дац хьуна, ша верг тӀебина Ӏаш ву хьуна царна. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Иштта дӀаала ахьа ийман диллина болчу зударшка а, шайн бӀаьрса ларда, шайн бӀаьрса ларде, шайн Ӏавраташ ларде, шайн бехке меттигаш ларъе нехан божаршах. Таханлерчу дийнахь чӀогӀа эршо даьлла, шайн зударша сурташ чу кхуьссу. И божарш га а го, и мага а мега. Кхечу божарша хьо товш ю, хьо хаза ю баьхча а, гӀазкхаша а хьежа а хьоьжуш, дӀаса а кхуьйсуш, гӀазкхий, керста нах зӀене а буьйлу цу вайн зударшца. ЗӀене а буьйлу уьш, хьо иштта ю, хьо вуьшта ю боху, и хӀокхарна муххале хаза а хеташ, шена цхьа кхо-диъ дош яздича. И вукхарна мегаш ду, марехь йолчунна, вешина бала а бац. Цу кепара осал пайда боцуш долу. Юханехь хьо Оьрсийчу вахчи, кхечанхьа вахчи, хьуна карабо уьш а хьоьца хьалха санна хила ма-беззара ларам боцуш. ХӀунда? И зударшций хьо лахара го цунна. ХӀунда аьлча хьан цӀахь болчу зударшца зӀенехь ву иза. Шена луъург дуьйцу цо вукхунна, и мага а мега. Иза баккъала эрча долуш ду шуна. Цхьаверг цу хӀуманна реза ца хила там бу, амма иза кхин ирча а ду, дийцина ца валлал, вай-м и цхьа кӀеззиг бен дуьйцуш дац. Эцу кепара божарий а бу таханлерчу дийнахь, царел эрча бевлла, тӀелетта хӀумаш йохуш, тӀелетта хечеш, тӀелетта кучамаш йохуш. Иза а мегар долуш хӀума дац, зударш санна, царна а ду и хьарам. Керста наха вайна тӀехь беш инзаре болх бу, вай зударий ойхьаза бохуш, вай божаршна хӀумма а ца хоуьйтуш. Цундела таханлерчу дийнахьа божарий шен йишас, шен хӀусамнанас, шен йоӀ хӀун тӀеюху ца хьожу, мича йоьду ца хьожу, эцу кепара я шен кӀанта. ТӀелетта хӀумаш йохь лелаш иза а ю, важа а ву. Ткъа мегаш иза цунна а дац, я вокхунна а дац. ХӀорамма шен сий лардойла. Хаийла, зударий ойхьаза бовларца уммат хӀаллакьхуьлий, зударий дола ца дарца уммат хӀаллакьхуьлий. Нагахь санна вай кхидӀа а дӀадолхахь, вай йижарий мича боьлху, вай йижарий мичара боху, вай хӀусамнаной, вай йоӀарий стенга боьлхуш бу, стенгара боху, вай хьовса а ца хьовсуш, бала а боцуш, милча балха воьду, цо цигахь хӀун леладо, хьаьнца къамел до, буьйсанна араяьлча а мегаш, гӀала юккъе йолу и йолаелча а мегаш, вай лелий, вай баккъалла а, вай АллахӀ Дала вайна елла йолу ша цӀераш тӀехь дӀаоьцур ю хьуна, сийлахь йолу Ахьмад, Мухьаммад, Ӏийса, Муса бохуш йолу вай цӀераш дӀа а оьцур ю, цхьаллиг цхьа сий дуьтур дац вайн Дала. ХӀунда аьлча зударий сий охьадожарца божарий сий охьадожуш ду хьуна. Цундела Муса пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, сий ларде.